So, herzlich willkommen zur Pressekonferenz vor unserem Spiel in der Europa League Qualifikation für den Playoffs bei Racing Strasbourg mit unserem Cheftrainer Adi Hütter und Torwart Kevin Trapp. Wir spielen morgen 20:30 Uhr, wird im Fernsehen übertragen bei Nitro und bei Eintracht TV ab 20:15, auch im Radio bei eintracht.fm. Schiedsrichter gespannt, kommt aus der Slowakei. Ivan Gruzliak heißt der leitende Schiedsrichter und wir werden begleitet von 1200 Fans. Also so viele Tickets haben wir bekommen. Donc, bienvenue à cette conférence de presse avant le match de barrage en Europa League contre le Racing de Strasbourg. Avec moi sur le podium, il y a l'entraîneur Adi Hütter ainsi que le gardien Kevin Trapp. Le match sera transmis demain en live sur Nitro, RTL Nitro et Eintracht TV. Et l'arbitre vient de la Slovaquie, par contre le nom. Ivan Gruzliak. Ivan Gruzliak. Et nous avons 1200 fans avec nous. Okay, Ihre Fragen, votre question, s'il vous plaît. Une première question à Kevin. Kevin, tu n'es pas le seul joueur de ton équipe à avoir joué à la Méno, mais tu y es venu en Coupe de la Ligue notamment pour y gagner. Tu avais été remplaçant 10 jours avant, vous aviez perdu. D'abord, quel accueil tu attends? On sait que le public est chaud ici. Comment tu vois cet accueil strasbourgeois demain? Bon, c'est vrai que je connais déjà l'ambiance ici au stade, l'équipe. Je pense que ça va être très intensif demain. C'est un match de barrage, il y a un grand enjeu demain. Mentalement, on doit être prêt parce qu'on sait que ici, c'est jamais facile. On a beaucoup souffert avec Paris ici. Donc je sais comment ça se passe ici. Même eux, pour eux, c'est important. Pour les deux équipes, comme je disais, il y a un grand enjeu. On joue pour l'Europa League. Moi, personnellement, je pense que ça va définir aussi notre année parce qu'on sait on a vu l'année dernière c'était très très beau avec nos supporters de jouer en Europa League. On a passé des bels moments avec eux, donc ça c'est bien sûr notre objectif à nouveau de jouer l'Europa League, mais on doit être prêt mentalement demain ici parce que ça va être très très dur de jouer contre une équipe, surtout avec les supporters ici à la maison. Okay, die Frage... Oui, en français, ja. Ja, also die Frage war, Kevin, Sie haben ja hier schon im Stadion gespielt. Welchen Empfang erwarten Sie morgen? Was erwarten Sie für eine Atmosphäre hier morgen? Und die Antwort ist, ja klar, ich kenne die Atmosphäre hier, ich kenne auch die Mannschaft. Morgen wird ein großes Spiel, es steht sehr viel auf dem Spiel. Und wir müssen absolut mental bereit sein morgen. Es stimmt, als ich beim PSG war, haben wir hier doch schon das ein oder andere Mal Probleme gehabt, ein bisschen gelitten und wie gesagt, es steht sehr viel auf dem Spiel morgen und ich denke auch, dass dieses Spiel morgen gewissermaßen unsere Saison definiert. Letztes Jahr war wirklich wunderschön mit den Fans, was die da abgezogen haben überall und das würden wir natürlich gerne wiederholen, aber ganz klar, morgen wird ein sehr schwieriges Spiel werden. Roland Palmert. Herr Hütter, war das Thema Hinteregger nochmal Thema zwischen ihm und den Spieler oder den Ärzten? Können Sie bitte ein bisschen lauter sprechen? Ich kann noch das Mikro runtergehen. Ja, ich kann. War das Thema Hinteregger nochmal intern? Das Thema Hinteregger, was ist das? Das war. Okay. Nein. Okay, Dass die NADA da nachgehakt hat, sag ich mal. Dass die NADA da nachgehakt hat, stört das in der Vorbereitung oder ist es Ihnen wurscht? Na, grundsätzlich haben wir uns auf das bevorstehende Spiel morgen vorbereitet. Zu der Sache kann ich nur eines sagen. Ich möchte auch gerne was sagen dazu. Das ist, wenn ein leitender Funktionär der NADA eine Aussage tätigt und das dann auch nachgegangen wird, ist, finde ich, absolut in Ordnung. Wir begrüßen das auch. Die NADA ist auch im letzten Jahr sehr, sehr viel bei uns
im Stadion gewesen. Sie sind immer herzlich willkommen. Wir haben ein reines Gewissen. Was mich einfach stört, ist einfach, dass man eine Aussage tätigt, bevor man mal irgendwo nachgeht. Und wir sind auch für lückenlose Aufklärung, haben wie gesagt reines Gewissen. Und ich finde es teilweise respektlos, wenn man so eine Aussage tätigt. Und deswegen ist es für uns auch kein großartiges Thema gewesen. Ich möchte auch da unsere Ärzte in Schutz nehmen. Und was noch viel, viel schlimmer ist, dass man einen Spieler, der nach einer Verletzung, da kann man heutzutage auch mit Akupunkturnadeln das lösen. Und dann gibt es so einen Shot, einen Power-Ding, wo man nehmen kann für den Zuckergehalt. Und das ist überhaupt ganz etwas Normales, gleich wie ein Traubenzucker. Deswegen sollen Sie alles nochmal genau anschauen. Ich möchte das auch hier mal richtig betonen. Und wie gesagt, Martin, die Ärzte und wir alle zusammen haben ein reines Gewissen. Und wir begrüßen die NADA immer in unserem Haus, weil wir Sportsmänner sind, weil wir für fairen Sport auch stehen. Danke. Donc la question c'était par rapport au sujet de Martin Hinteregger, si ça a été discuté en interne. La réponse courte c'était non, c'était pas discuté. Et puis monsieur a répété, puisqu'il y avait Nada qui a dit quelques commentaires, est-ce que ça vous embête ou est-ce que ça vous est égal complètement? Et la réponse de monsieur Huta c'était, bon, en général nous sommes très bien préparés pour demain. Et je vais dire une chose sur Nada. Je veux dire que s'il dit une chose, en général, c'est OK. Ils sont aussi toujours les bienvenus chez nous, dans le stade. Mais ce qui m'embête un peu, c'est quand on dit les choses qui ne sont pas vraiment prouvées, ou qui sont pas prouvées. En quelque sorte, je trouve ça un manque de respect. Et ce qui est pire encore, c'est que lorsqu'un joueur est blessé, il y a des moyens, il y a l'acupuncture, il y a aussi ce qu'on appelle les power shots en sucre, en dextrose, ça peut très bien marcher. Et je peux dire que de notre côté, Martin et les docteurs, nous avons tous la bonne conscience. Dylan? Ouais. Question pour Kevin encore. Tu disais tout à l'heure que le match la double confrontation contre Strasbourg pouvait lancer votre saison. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la pression est peut-être plus sur Francfort, qui était demi-finaliste l'an dernier, que sur le Racing Strasbourg, qui lui est revenu en Ligue 1 il y a seulement 2 ans? Non, je ne veux pas parler d'une certaine pression, mais c'est notre grand objectif parce qu'on sait, comme je disais, que c'est très très beau de jouer en Europa League avec nos supporters. Ça nous a fait plaisir de ce parcours qu'on a fait l'année dernière. Donc c'est notre grand objectif de refaire ça à nouveau, de jouer en Europe. Je ne veux pas dire qu'on a plus de pression parce que, comme je disais, les deux équipes ils veulent jouer en Europa League. Donc je ne crois pas qu'on a plus de pression qu'eux. Mais bien sûr, je disais, ça peut définir notre saison parce qu'on a tous une très grande envie de jouer en Europe. Donc on serait tous contents de refaire ça. C'est pour ça que je disais ça peut définir, mais ce n'est pas une expression de je ne veux pas mettre plus de pression dans les matchs parce qu'on sait de quoi on joue. L'enjeu c'est énorme pour les deux équipes. Donc bon, c'est comme un 8e de finale parce que c'est les playoffs. Après on saura si on joue en Europe ou pas. Donc il y a déjà assez de pression dans les deux matchs, mais je ne veux pas mettre plus de pression comme qu'il y a déjà dans les deux matchs. Donc, Kevin, vous avez dit tout à l'heure que... Achso, ja, Entschuldigung. Deutsche Mannschaft. So. Kevin, Sie haben vorhin gesagt, dass dieses Spiel auch ein bisschen Ihre Saison definiert. Was meint das? Was bedeutet das genau? Bedeutet das, dass auf Ihnen mehr Druck lastet als auf Straßburg, die ja jetzt gerade erst vor 3 Jahren wieder aufgestiegen sind?
Die Antwort von Kevin war nein, ich möchte überhaupt nicht hier über mehr Druck sprechen. Es ist einfach nur, wie ich vorhin gesagt habe, letztes Jahr unsere Erfahrung in der Europa League, es war einfach wunderschön und wir würden gerne sowas wiederholen wie letztes Jahr. Das ist unser großes Ziel. Und nichtsdestotrotz, beide Mannschaften wollen natürlich in der Europa League spielen. Es steht eben sehr viel auf dem Spiel und ich habe das eben aus diesem Grund gesagt, weil eben beide sich qualifizieren wollen. Ich wollte auf keinen Fall hier noch mehr Druck aufbauen. Aber wir wissen natürlich, was auf dem Spiel steht. Das ist gefühlt sowas wie ein Achtelfinale und es gibt auch so schon genug Druck. Julian Franzke. Hört nochmal eine sportliche Frage zu Martin Hinteregger. Ich weiß ja nicht genau, wie die Straßburger morgen in der Offensive antreten werden, aber es ist ja zumindest eine Option, dass der Ajorc den Mittelstürmer gibt. Kann es sein, dass es dann wie gegen Chelsea so eine Art Rochade kommt, dass der Martin in die Mitte rückt? Der ist ja fast 2 Meter groß, der Ajorc, und Hasebe ins Mittelfeld. Ist das eine ernsthafte Überlegung? Auch das ist eine Überlegung. Ich werde mich jetzt nicht hier hinsitzen und über die Aufstellung morgen schon diskutieren. Natürlich wissen wir über die Präsenz von Ajorc als 2 Meter Hühne fast, dass er sehr kopfballstark ist. Es gibt vielleicht andere Möglichkeiten, auch ihn in den Griff zu bekommen. Wie gesagt, es ist sonst eine gute Mannschaft, die viel über die Seiten kommt, die schon aus dem Halbfeld versucht, die Bälle in den Strafraum zu bringen, weil sie halt auch sehr präsent sind. Wir müssen auch versuchen, die Seiten auch gut zuzumachen. Und dann schauen, wie wir morgen spielen. Donc, Monsieur Hütter, j'aimerais bien poser une question par rapport encore à Martin Hinteregger, cette fois-ci tactique. Comme nous savons, il y a une possibilité que Ajorc va jouer demain. Il a quand même 2 mètres de taille, donc est-ce que c'est possible que Martin Hinteregger va encore jouer comme contre Chelsea sur le côté avec Hasebe au milieu? Est-ce que c'est une possibilité? Et la réponse du coach, oui, bien sûr, c'est une possibilité, mais je ne vais pas discuter la tactique aujourd'hui. Nous sommes bien au courant que Ajorc est très très grand, qu'il est très fort avec sa tête. En général, nous savons que Strasbourg, ils viennent des côtés et ils sont très présents dans les mi-espaces. Donc pour nous, c'est surtout important de fermer les côtés et après on verra ce qui se passe. Julian nochmal, habt ihr eine Nachfrage? Ja, eine ganz andere Frage, die sich natürlich stellt. Bas Dost, geht man ja davon aus, dass das über die Bühne gehen wird, vermutlich heute oder morgen. Sind Sie denn zuversichtlich oder vielleicht können Sie es ja auch aufklären, dass es heute noch so rechtzeitig geschieht, dass er für die Playoffs gemeldet werden kann und dann zumindest im Rückspiel eine Option ist? Natürlich hoffen wir, dass das möglicherweise heute, muss ja heute sein, über die Bühne geht. Dass er dann eventuell im Rückspiel, wenn alles passt, davon muss man ausgehen, dass er dann auch eine Option im Rückspiel wäre. Und für morgen ist kein Thema. Encore une question. Pardon. Encore une question, cette fois-ci par rapport au transfert de Bas Dost. Est-ce que vous êtes confident qu'ils viennent? Est-ce que vous êtes confident que peut-être même ça sera signé aujourd'hui? Dans ce cas-là, il pourrait même être prêt encore pour les playoffs. Il pourrait éventuellement jouer le match de retour. Et la réponse était, mais bien sûr, nous espérons que ça se passera comme ça. Comme ça, il sera une option pour le match de retour, comme vous avez dit, mais certainement, ce n'est pas une option pour demain. C'est une question pour Kevin. Vous revoilà à Francfort. Est-ce que c'était prévu au début de l'été, ce retour? Comment? Ja. Ob das von Anfang an klar war, dass ich zurückgehe nach Frankfurt? Pas forcément parce qu'on était d'accord que je rentre à Paris tout d'abord pour voir ce qui se passe à Paris et surtout comment ça se passe. Mais j'étais toujours en contact avec Freddy, avec l'entraîneur, avec quelques joueurs. Donc c'était pas si clair au début, mais à la fin, comme il y avait des discussions avec Leonardo, le directeur sportif, et avec le coach, Thomas Tuchel à Paris, c'était... À la fin, on a pris la décision que moi, je veux quitter le club. Je veux rentrer à Francfort. Il y avait d'autres options. Mais à la fin, pour moi aussi, je crois aussi, c'était par rapport à l'année dernière, ce qu'on a fait à Francfort, que je disais, ok, si je vais quitter le club à Paris,
Mon désir, c'est de rentrer à Francfort pour, comme je disais tout à l'heure aussi, pour refaire ce qu'on a fait l'année dernière, parce que le club est en train de développer, il est en train de grandir. Ça me fait plaisir de faire partie de ce projet. Donc, c'était mon désir de pouvoir rentrer à Francfort si possible, oui. C'est un regret d'avoir quitté Paris. Comment ? C'est un regret d'avoir quitté Paris quand même. Un regret ? Non, moi j'ai vécu 4 très très belles années à Paris. Moi j'ai beaucoup grandi aussi à Paris comme joueur, comme personne. C'était très belle d'avoir pu jouer dans un club comme ça, avec une telle équipe, avec tel joueur, parce que c'était quand même des joueurs d'une classe mondiale, avec qui je pouvais beaucoup apprendre. Mais moi je regrette rien de tout, parce que comme je disais, maintenant moi personnellement j'ai un nouveau projet. Je suis dans un club qui est en train de grandir, qui a fait des belles années ces dernières années. Ils ont gagné la Coupe en Allemagne. L'année dernière, on était en demi-finale d'Europa League. Donc, c'est un club où tu peux avoir beaucoup de plaisir de jouer. Donc, j'espère qu'on le refait cette année aussi et dans les prochaines. J'ai signé pour 5 années, au moins pour les prochaines 5 années, de faire autant de belles choses comme l'année dernière. Lange Liebeserklärung. Ich kann es auch schnell machen, wenn Sie wollen. Wenn es Ihnen lieber ist, ich kann es auch machen. Also. Wenn Sie fertig sind, können Sie es gerne machen. Ansonsten. Ja, dann ist es original. Also, ich weiß alles. Aber die Frage war, ob ich bereue, Paris verlassen zu haben. Und ich habe gesagt, dass ich 4 sehr, sehr tolle Jahre hatte, beziehungsweise 3. Und das letzte Jahr war ich ausgeliehen. Aber 3, 4 sehr, sehr tolle Jahre hatte in Paris, wo ich viel lernen konnte, wo ich mit sehr, sehr großen Spielern zusammengespielt habe, mit Weltklasse-Spielern, die mich persönlich reifen lassen haben, und als Person, aber auch als Spieler, und dass ich natürlich nichts bereue, dass ich jetzt froh bin, wieder in Frankfurt zu sein, bei einem Club, der in den letzten Jahren sehr viel gewachsen ist, der den deutschen Pokal gewonnen hat. Letztes Jahr war man im Halbfinale in der Europa League, mit dem ich letztes Jahr ein sehr schönes Jahr gehabt habe, und ich hoffe natürlich, also ich habe für 5 Jahre unterschrieben, und ich hoffe natürlich, dass es die nächsten 5 Jahre genauso weitergeht, dass wir weiter wachsen können, dass wir sportlich weiter so einen Erfolg haben wie die letzten Jahre natürlich auch. Kevin, pour Strasbourg, l'Europe c'est un bonus. Pour Francfort, c'est un objectif principal d'aller au moins en phase de poule? Oui, c'est un grand. Die Frage erst übersetzen, oder? Ne? Gut. Oui, c'est un grand objectif. Comme je disais, ça nous a fait beaucoup plaisir d'avoir pu jouer en Europe l'année dernière. On a eu des belles équipes comme adversaires. Donc bien sûr, pour nous, c'est un objet principal de se qualifier pour la Ligue Europa, parce que on est aussi habitué à ce qu'on a fait l'année dernière. On sait comment ça se passe. Nos supporters, ils le méritent aussi. Ce qu'on a vu l'année dernière avec eux, on a surpris toute l'Europe, je pense. Donc pour nous, pour le supporter, et bien sûr aussi pour le club, ce serait un grand plaisir de pouvoir ou repouvoir jouer en Europe, bien sûr. Die Frage war, Kevin, für Strasbourg, ist es ein Bonus, wenn Sie sich für die Europa League qualifizieren? Ist es für Frankfurt, ist es ein Zwang, der Pflicht, sich zu qualifizieren? Die Antwort war, ja, es ist auf jeden Fall ein großes Ziel von uns, wie ich jetzt schon mehrfach gesagt habe. Letztes Jahr war einfach eine Riesenerfahrung, war ein tolles Jahr für uns. Wir haben gegen ganz tolle, große Mannschaften gespielt. Und das würden wir natürlich gerne für uns wiederholen. Also ist für uns natürlich auch das Ziel die Qualifikation. Wir wissen jetzt schon eben, wie das ein bisschen abläuft in der Europa League. Und es wäre natürlich was ganz Großes für uns, für die Fans und auch für den Verein, wenn wir wieder in der Europa League mitspielen würden. Thorsten Sigmund, Sport 1. Herr Hütter, Kevin Trapp hatte vorhin über die Bedeutung des Spiels gesprochen von morgen.
und auch das ein bisschen so mit dem Achtelfinale gleichgesetzt. Wie ordnen Sie das Spiel ein, diese Paarung gegen Straßburg und auch vielleicht noch ein paar Worte zum Gegner? Und zuerst ist es einfach ein K.O.-Duell, wo es in 2 Spielen darum geht, ob man den ganzen Herbst international spielt oder nicht. Es geht für beide Clubs, glaube ich, um sehr, sehr viel. Auch Straßburg möchte in diese Europa League und wir haben uns letztes Jahr auch sehr, sehr wohl gefühlt. Deswegen ist auch morgen so, dass wir versuchen, eine gute Ausgangsposition uns für das Rückspiel zu schaffen. Gegner, finde ich, sind sehr, sehr gut, was das Spielerische betrifft, haben guten Zug auch nach vorne, haben auf der rechten Seite auch mit Lala, finde ich, einen sehr, sehr guten Spieler. Die Frage wird sein, im Mittelfeld, ob Belgar spielt, ob Sissoko spielt, Ajork, ich glaube, so spricht man aus, oder Ajork, ich weiß es nicht genau, natürlich auch sehr, sehr gefährlich ist. Hinten auch haben sie gute Spieler, einen guten Tormann, haben ein gutes Umschaltspiel. Natürlich gibt es, wie bei vielen anderen Mannschaften auch, gewisse Lücken, auch was den Straßburg betrifft. Die müssen wir natürlich versuchen auch auszunützen. Aber das Wichtigste ist, gute Ausgangsposition für das Spiel in einer Woche in Frankfurt zu schaffen. Monsieur Hutter, quelle signification à ce match demain, quelle importance à ce match demain? Kevin Trapp l'a déjà tout à l'heure comparé à une 8e de finale. Quelle est votre vue et comment est-ce que vous voyez l'adversaire? Et sa réponse était oui, donc évidemment c'est un match très important, c'est un match éliminatoire. Pour les 2 équipes, il y a beaucoup d'enjeux. Et ce qui est sûr, c'est que nous voulons créer une bonne situation de départ pour nous, pour le match de retour. Nous sommes bien au courant qu'ils ont des joueurs très très forts. Il y a Kenny Lala, il y a Bellegarde aussi, il y a Ajork, tout le monde sait qu'il est dangereux. Et ils ont aussi un très bon gardien, un bon jeu de gardien aussi. Mais comme toutes les équipes, ils ont aussi leur manque. Que je ne vais pas dévoiler ici. Et il faut surtout que nous savons profiter de ces manques demain. Letzte Frage, dernière question. Oui, 2 questions pour Kevin en fait. D'abord, la première chose, c'est quel regard tu portes toi sur cette équipe de Strasbourg. Puis la deuxième, c'est plus personnel. Est-ce que tu as un souvenir particulier de ton passage à la Méno, vraiment personnel quoi? Bon, comme on maintenant dit, c'est une équipe qui est, je trouve, physiquement très très forte, qui le mérite aussi de jouer ce match demain et la semaine prochaine. On doit être, comme je disais aussi, on doit être préparé parce que ça va être très intensif. Ça va être pas du tout facile ici parce que, comme on l'a aussi déjà dit, les 2 équipes ils veulent jouer en Europe, donc demain ça va être compliqué. Il faut savoir ce qui nous attend ici parce que sinon on va se faire se prendre ici par le public, par l'équipe. C'est aussi une équipe qui vit de leur public ici, qui est poussée vers l'avant avec leur équipe, donc avec leurs supporters. Donc il faut savoir ce qui nous attend ici, mais moi je trouve et je sais qu'on est bien préparé pour ce match parce qu'on a eu ce type de match l'année dernière. Quand même, on a eu des matchs comme ça l'année dernière plusieurs fois, donc on sait ce qui nous attend et il faut être préparé pour ça. Pour moi personnellement, bien sûr, c'est pas loin de chez moi ici. Demain, il n'y aura pas d'amis, pas de famille de moi, mais ça m'embête pas du tout. Demain, c'est important de faire un bon résultat pour le retour. Et moi, comme toute l'équipe, on sera concentré sur ça. Also die erste Frage war an Kevin, wie sehen Sie persönlich Straßburg? Und die zweite Frage war, haben Sie auch irgendwie eine persönliche Erinnerung, persönliche Einschätzung dazu?
Die Antwort war ja, also Straßburg ist auf jeden Fall eine Mannschaft, die körperlich sehr stark ist und die es eben auch verdienen, dieses Spiel zu spielen, die zu Recht hier sind. Und wir müssen ganz klar sehr, sehr konzentriert und fokussiert sein morgen, denn es wird definitiv ein sehr schwieriges Spiel. Beide Mannschaften, wie ich jetzt schon mehrfach gesagt habe, beide Mannschaften wollen absolut in der Europa League spielen. Und wir müssen auf jeden Fall wissen, was uns hier morgen erwartet. Ansonsten können wir auch unter die Räder kommen, denn die Fans hier sind ähnlich wie unsere. Die geben Gas, die treiben ihre Mannschaft an und sind voll dahinter. Aber wir haben auch letztes Jahr schon einige Spiele gegen Mannschaften gespielt, wo es eben so gewesen ist. Und wir müssen einfach sehr gut vorbereitet sein. Was das Persönliche angeht, ja klar, es sind jetzt nicht weit weg von zu Hause. Viele Freunde sind da, viele Freunde und Familie ist hier, aber das sollte nichts ändern für das Spiel. Dankeschön, 19 Uhr Training, die erste Viertelstunde ist frei. Ja, okay. Lass mal so.